نية الفرج المسلم صلاة البيت أجمعين إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله وعلى الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد أن انتهى من الكلام على شروط صحة الصلاة وشروط قبول الصلاة، شرع المصنف يتكلم على أركان الصلاة فقال أركان الصلاة 17. أركان الصلاة 17. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kita telah menjelaskan tentang syarat-syaratnya salat dan syarat terkabulnya salat. Dan ini kita musannif akan memulai penjelasannya tentang rukun-rukun salat. Rukun-rukun salat itu ada 17. نعم. أركان الصلاة ركن معناه أنه جزء من حقيقة الشيء. أركان الصلاة كلها أجزاء من الصلاة، لو نقص واحد منها نقص جزء من الصلاة، ما يجبر بسجود سهو ولا يجبر بشيء آخر. Rukun salat itu seluruhnya adalah bagian dari salat. Jikalau ada satu pun yang kurang dari rukun salat, maka tidak bisa ditempel dengan sujud sahwi. أركان الصلاة 17 تنقسم إلى 3 أقسام: أركان قولية، وأركان فعلية، وأركان معنوية. Dan 17 rukun salat ini dibagi menjadi 3 macam. Yang pertama rukun qauliyah, kedua rukun fi'liyah, yang ketiga rukun ma'nawiyah. الأركان القولية 5، وهي لماذا سميت أركان قولية؟ لابد للمصلي يتلفظ بها، إذا ما تلفظ يابا بقلبه ما يصح، لابد أن يتلفظ بها بحيث يسمع نفسه، لهذا سميت أركان قولية. لابد من اللفظ من القول، وهذا من اللفظ لابد أن يسمع نفسه، فإذا ما سمع نفسه لم يعتد بذلك الركن. Yang pertama adalah rukun qauliyah. Rukun qauliyah itu ada 5. Dan rukun qauliyah ini harus dengan talaffuz, yaitu sekiranya bisa mendengarkan diri, sekiranya bisa mendengarkan diri sendiri, yakni لابد أن يتلفظ ويسمع نفسه. yaitu yasmi'u nafsahu, sekiranya bisa mendengarkan diri sendiri jika tidak ada keramaian atau dan lain. Jikalau tidak dengan tidak dengan talaffuz, maka tidak dihitung rukun qauliyah, tidak sah. لو قال هكذا يقرأ فهم بدون للفاتحة أركان شفوية، هكذا الله أكبر ما تصح. كل ركن فعلي ما يقع الواجب به إلا بالنطق به. كذلك السنة القولية لو كان يأتي بهكذا الله ما يحصل إلا أجر السنة، أجر لا أجر ذلك الذكر في الركوع أو السجود. لابد من التلفظ لحصول الأجر والثواب في السنة، وفي الركن لحصول الركنية وصحة العبادة لابد من التلفظ. Begitu juga Al-Fatihah termasuk dengan rukun qauli. Termasuk rukun sunnah qauliyah juga membutuhkan talaffuz.
yang sekiranya mendengarkan dirinya sendiri, sekiranya diri sendiri mendengarkan suaranya. Apabila tidak dengan talafut, maka tidak mendapatkan pahala kesunahan tadi. فالركن الأول من الأركان القولية تكبيرة الإحرام. الله أكبر، أي تكبيرة الإحرام. فإذا ما تلفظ بها ما يقول الله أكبر، فلو لم يرفع صوته بالتكبير حتى يسمع نفسه ما تصح تكبيره. سميت تكبيرة الإحرام لأنها تحرم ما كان حلالا قبلها، كان حلال الكلام والطعام، فالآن الله أكبر حرام، أي كلام أي طعام حرام، وكان حلال، لهذا سميت تكبيرة الإحرام. Yang pertama, rukun qauliyah yang pertama adalah takbiratul ihram, yaitu membaca Allahu Akbar dengan mengeraskan suara yang sekiranya diri sendiri dapat mendengarkan suaranya. Dinamakan takbiratul ihram karena mengharamkan semua yang awalnya boleh di luar salat, seperti makan, minum, dan berbicara. Ketika takbiratul ihram seketika itu maka haram semuanya. فلا بد أن يتلفظ بها الله أكبر. لو ما نطق قال الله أكبر الله، هذا ما يصح. الله أكبر الله أكبر، لا بد أن نطق بالهاء، إذا ما نطق الهاء ما يصح تكبيره. Takbiratul ihram itu dengan menyebutkan Allahu Akbar, bukan Allahu Akbar, dan harus dijelaskan haknya Allahu Akbar. Jika tidak maka tidak sah takbirnya. الركن الثاني من الأركان القولية الفاتحة. الفاتحة فلا بد أن تقرأها وتتلفظ بها. الفاتحة أم القرآن، ما تصح أي صلاة إلا بقراءة الفاتحة مع البسملة. بعض الناس الجهال يروح العمرة يقول بسم الله الرحمن الرحيم في الصلاة، يرجع من العمرة ما عاد يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم لأنه جاهل يتبع الناس ولا يعرف الصح. Rukun kedua ada Al-Fatihah. Al-Fatihah ini Ummul Quran, dan semua salat tidak sah kecuali membaca Al-Fatihah. Termasuk ayat Al-Fatihah adalah Bismillahirrahmanirrahim. Jika tidak membaca Bismillahirrahmanirrahim dalam Fatihah maka tidak sah. Kebanyakan orang-orang mengikuti orang lain ketika dia umrah di Masjidil Haram, orang imamnya tidak membaca Al-Fatihah dengan keras, lalu dia ikut-ikut tidak membaca Bismillah dengan keras, lalu dia ikut-ikut tidak membaca Bismillahirrahmanirrahim, karena dia tidak tahu sah rukun-rukun salat. والثالث من الأركان القولية أما آمين فليست من الفاتحة، إنها كان سنة، يقول آمين سنة، والناس يقول في الفاتحة ما حد يؤمن، في القنوت كأنهم نيام، اللهم اهدنا فيمن هديت ساكتين، إيش هذا؟ نيام؟ يقول آمين سنة. يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم حسدتكم اليهود على آمين، اليهود ما يؤمنون، ما يحبون آمين، لكن يقول آمين بأدب لا بقلة أدب. Adapun amin itu termasuk sunnahnya dalam surat Al-Fatihah, dan amin juga disunnahkan ketika kunut. Bukan seperti orang-orang yang lakukan
ketika amin, setelah Al-Fatihah atau amin atau setelah kunut tidak membaca amin, seakan-akan mereka itu tidur. Dan Rasulullah SAW bersabda yang maknanya orang Yahudi hasud terhadap kalian terhadap amin. Mereka tidak senang dengan amin. يقول آمين أو يقول آمين بتشديد الميم تبطل صلاتك لأنه تغير المعنى. معنى قاصدين صار. Ada yang ketinggalan tadi, membaca amin ketika kunut atau Fatihah itu dengan adab. Dan harus membaca dengan amin. Amin. Adapun amin itu sudah berbeda makna, yaitu qasidin, bermaksud. كما يحصل من بعض قلال الأدب في المجالس إذا تأخر الدرس قالوا آمين. هذه آمين حق قلة أدب. Begitu juga termasuk galil adab, kurangnya adab. Ketika telat daras dia membaca amin. علامة أن الدرس قد ثقل على قلوبهم أو المذاكرة فأرادوا أن يختصروا الدرس. هذه آمين فيها قلة أدب. Karena apa dia galil adab? Karena menandakan bahwa hatinya itu berat untuk ikut daras, untuk mudzakarah. Dia untuk menuntut untuk mempersingkat darasnya. وكما يفعله الأطفال كثير في الصلاة حتى في قراءة الفاتحة يرفعون الصوت عالي بآمين وليس فيه خشوع. هذه آمين فيها قلة أدب. Begitu juga yang dilakukan oleh anak-anak zaman sekarang, membaca amin setelah Al-Fatihah dengan suara yang lantang sehingga menghilangkan khusyuk. إيش معنى آمين؟ اللهم استجب دعانا. Apa itu makna amin? Makna amin yaitu Allahumma stajib du'ana. Ya Allah, kabulkanlah doa kami. الركن الثالث من الأركان القولية التشهد الأخير. تشهد سمي تشهد لأنه فيه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. سمي التشهد تشهدا لأنه يحتوي على النطق بالشهادتين. Rukun qauli yang ketiga adalah tasyahud. Dinamakan tasyahud karena di situ ada syahadat, yaitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. فلا بد في التشهد إذا قلت أشهد أن لا إله إلا الله ما يصح، لابد تقول ألا أشهد أن لا إله إلا الله. فلو قال أن لا ما يصح تشهده، فإذا ما صح تشهده ما صحت صلاته. يقول أشهد أن لا إله إلا الله، أن لا إله إلا الله. كذلك في الأذان. نعم. Membaca tasyahud dalam syahadat asyhadu an la ilaha illallah. Jika membaca asyhadu an la ilaha illallah maka tidak sah. Harus asyhadu an la ilaha illallah. Apabila tasyahudnya tidak sah, maka tidak sah salatnya. Begitu juga di dalam azan. التشهد الأخير ركن، إذا تركه ما تصح صلاته. أما التشهد الأول إذا تركه نسيانا صحيحة صلاته والسنة له سجود السهو. Tasyahud akhir itu rukun di dalam salat. Maka tidak sah jika ditinggalkan. Adapun tasyahud awal itu adalah sunnah. Jika ditinggalkan maka sunnah sujud sahwi. والرابع من الأركان القولية الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ركن من أركان الصلاة، لابد أن تأتي بالصلاة على النبي محمد.
بأي صيغة وأفضل الصلاة الإبراهيمية المعروفة. Rukun qauli yang keempat adalah salawat kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan sigat apapun, dan paling afdalnya sigat adalah salawat Ibrahimiyah yang sering kita diajarkan di TPQ dan di zaman sekarang. والركن الخامس من الأركان القولية السلام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام الأول ركن والسلام الثاني سنة. Rukun qauli yang kelima adalah salam, yaitu Assalamualaikum. Rukun pertama, salam yang pertama itu yang dikatakan rukun. Adapun salam yang kedua itu sunnah. والالتفات كذلك في السلام الأول يمينا والسلام الثاني يسارا السنة. Dan begitu juga termasuk sunnah dalam salam adalah menoleh ke kanan dan ke kiri. هذه الأركان القولية الخمسة. أما الفعلية فسبعة أركان. Ini yang telah kita jelaskan adalah rukun qauliyah. Dan kita akan mulai penjelasan tentang rukun fi'liyah. Ada 7 rukun. الأول القيام ركن في الفرض ركن. إذا صلى من قعود مع القدرة على القيام ما تصح صلاة. Rukun fi'liyah yang pertama adalah qiyam, berdiri. Wajib berdiri ketika salat fardu. Jikalau seseorang tidak berdiri di salat fardu sedangkan dia mampu, misal dia salat duduk, maka tidak sah salatnya. وقد تساهل الناس في هذا الزمان في القيام في الصلاة فهو يصلي على الكرسي ولو قام استطاع بدليل أنه يقوم ويقعد لأجل الطعام وربما يزفي المراويس لكنه يصلي على الكرسي وهذا تساهل في الدين. Dan orang-orang banyak meremehkan dalam hal ini. Mereka bisa berdiri ketika adanya makanan, ada marawis zafin, mereka bisa berdiri. Tapi ketika sholat mereka sholat duduk. Dan ini termasuk tasahul fiddin, menggampangkan dan dalam agama. والركن الثاني من الأركان الفعلية الركوع فلا بد أن تبلغ راحته إلى ركبته فعل. والاعتدال الثالث الاعتدال. الرابع السجود. الخامس الجلوس بين السجدتين. السادس الجلوس في التشهد الأخير. هذا كان. والسابع الترتيب على هذا النحو. هذا الترتيب أظن أنه ركن معلوم. تمام. Yang kedua adalah ruku, yaitu membukukan lutut yang sekiranya telapak tangan bisa menyentuh pada lutut. Yang ketiga adalah i'tidal. Yang keempat sujud. Yang kelima julus duduk di antara dua sujud. Keenam adalah duduk tasyahud. Dan terakhir adalah tertib. فلهذا قلنا الصلاة أقوال وأفعال. أقوال مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم غالبا. Salat ini ada aqwal wal af'al. Salat adalah aqwal wal af'al. Ucapan dan perbuatan. Muftatahatun bit takbir wa muftatamatun bit taslim. Yang dibuka dengan takbiratul ihram dan ditutup dengan salam.
هناك صلاة أقوال بلا أفعال كصلاة الجنازة. Dan ini yang biasanya termasuk صلاة أقوال وبلا أفعال كصلاة الجنازة، عبارة سهلة. salat yang dengan ucapan tanpa af'al, tanpa perbuatan, itu salat janazah. وهناك صلاة أفعال بلا أقوال كصلاة الأخرس. Ada juga salat yang dengan perbuatan tapi tidak dengan ucapan, tanpa ucapan, yaitu salatnya orang bisu. نعم، هذه الأركان الأفعالية. وركن واحد قلبي وهو النية. النية محلها القلب والتلفظ بها سنة. Dan ada juga rukun qalbi, yaitu niat. Rukun yang dikerjakan di dalam hati, yaitu niat. Niat itu harus di dalam hati. Adapun mengucapkan niat itu hanya sunnah. هذه تفصيل الأركان، ثم سيأتي معنا في الدرس الآتي إن شاء الله الأركان مجملة 17. سنشرح كل ركن مع شروطه إن شاء الله سبحانه وتعالى. وهذا مهم لكل إنسان يريد أن يصحح صلاته، لأن كثير من الناس يصلي سنوات ما صحت له صلاة بسبب أنه ما قرأ ولا درأ ولا اهتم بالدين. ولو كان يهتم بالدين بيعرف وبيسأل عما يصحح صلاته ويصحح عبادته مع الله سبحانه وتعالى. Ini adalah tafsir-tafsirnya tentang rukun-rukun salat, dan akan dijelaskan lagi tentang syarat-syarat rukun salat. Dan kasihan orang-orang zaman sekarang tidak mengetahui. Mereka salat bertahun-tahun tapi tidak mengetahui syarat-syaratnya salat, rukun-rukun salat. والله يعلمنا ما جهلنا وفقنا العمل بما علمنا وزينا الخلاص فيما عملنا فيما علمنا يا رب العالمين. ويشرح الصدور وييسر الامور بجاه النبي محمد بدل البدور. يرزقنا واياكم ويبارك بقيه شعبان بلغنا رمضان في الصيام يبلغنا غدا من النيران بجاه النبي محمد حبيب الرحمن صلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحه.